Teatr Polskiego Radia. Scena klasyki. Sofokles. Antygona. O, ukochana siostro Maismena. Czy ty nie widzisz, że z klęsk edypowych żadnej za życia los nam nie oszczędza? Bo nie ma cierpień, nie ma ohydy, nie ma niesławy i hańby, które by nas pośród nieszczęść pasma nie dotknęły. Jakiż to rozkaz znów obwieścił miasto, ten, który teraz władzę w ręku dzierży? Czyś nie słyszała? Czy też nie rozumiesz, że znów wrogowie godzą w naszych bliskich? Mnie, Antygono, żadna wieść nie doszła, ani przyjemna, ani goryczy pełna od dnia, gdy braci straciłyśmy obu. Z bratnim zabitych razem pojedynku. Odkąd tej nocy uciekły Argiwu w chówce, niczego więcej nie zaznałam. Ni ku pociesze, ni ku większej trosce. Ach, więc ty nie wiesz, że z poległych braci Kreon jednemu wręcz odmówił grobu? Że Teokle, jak czynić przystoi, pogrzebał w ziemi wśród rzeszy umarłych, a równocześnie kazał Polinika nieszczęsne zwłoki bez czci pozostawić, by nikt ich płakać, grzebać się nie ważył. Mają tak leżeć bez łez i bez grobu na pastwę ptakom żarłocznym i strawę. Łaskawy Kreon wkrótce do nas przyjdzie, zakaz obwieścić tym, co go nie znają, a kto go złamie, ten zapłaci życiem. Będzie publicznie ukamienowany. Teraz wiesz wszystko. Więc spróbuj okazać dzielność twych przodków albo brak odwagi. Tego, co mówisz, siostro, słucham w bólu. Lecz cóż nieszczęsna mogłabym tu zrobić? Chcę, byś wspomogła i poparła siostrę. W jakimże dziele? Do czego ty zmierzasz? Ze mną masz zwłoki pochować braterskie. Więc chcesz go grzebać? Pomimo zakazu? Tak, brata mego. A dodam i twego, bo wiarłomstwem nie myślę się kalać. Straciłaś zmysły. Kreon nam zabronił. On nie ma prawa bezcześcić nam bliskich. To straszne. Rozważ, siostro, jak nasz ojciec zginął w pogardzie i pośród niesławy, kiedy się jego winy ujawniły. Gdy poznał prawdę, wykuł sobie oczy. A potem matka i żona zarazem splecionym węzłem życie sobie skraca. Wreszcie i bracia, kiedy w pojedynku godzili w siebie morderczą ręką, jeden drugiemu śmierć haniebną zadał. A teraz jeszcze i my, ocalałe, zginiemy marnie, jeżeli wbrew prawu złamiemy wolę i rozkaz tyrana. Pomyślij o tym, że przecież my słabe do walk z mężczyzną niezdolne kobiety. Że nam ulegać silniejszym należy i słuchać nawet najsroższych rozkazów. Ja więc, błagając o wyrozumienie zmarłych, że muszę tak ulec przemocy, posłuszna będę władcom tego świata, bo próżny opór urąga rozwadze. Ja ci nie każę niczego. Ja brata pogrzebię sama, potem zginę z chlubą. Niechaj się zbratam z mym kochanym w śmierci po świętej zbrodni. Ważniejsze mi zmarłych uznanie, niż tu na ziemi żywych, bo tam zostanę na wieki. Tymczasem ty znieważaj święte prawa bogów. Ja nie znieważam ich, lecz nie potrafię działać na przekór stanowieniom władców. Masz więc wymówkę, a ja teraz pójdę, by kochanemu bratu grób usypać. To niebezpieczne. Serce drży o ciebie. Nie martw się o mnie, lecz o własne życie. Błagam, nie zdradzaj twych planów nikomu. Ukryj zamiary, ja też je zataję. O nie! Mów głośno, bo moją nienawiść mogłabyś ściągnąć milczeniem na siebie. Zostaw mnie razem z moim zaślepieniem, sama bez strachu. Spojrzę w oczy śmierci.
Słońca promieni, coś jasno znów tebą błysnął po trudach i zmojach. Złote dnia oko, przyświecasz ty niebo i w dirki nurzasz się zdroj. Witaj, tyś sprawił, że wrogów mych krocie w dzikim pierzchnęły odwrocie. Gdy siedmiu strzegło wrót, na męża mąż wymierzył dłoń. Dziś w stosach lśni za zwycięstw trud, ku czci Zeusa pobitych broń. Ale przy jednej miasta bramie nie błyszczy żadnej chwały łup. Gdzie brat na brata podniósł ramię, tam obok trupa poległ trup. O te bańczycy! Nareszcie bogowie z burzy i wstrząsów wyrwali to miasto. Zwołałem więc was dzisiaj przed innymi, bo wiem, że byliście podporą władzy króla Lajosza i Edypa rządów, a po Edypa zgonie jego synom radą swą pewną służyliście chętnie. Dziś, kiedy obaj za losu wyrokiem polegli krwawo w bratobójczej walce, ja całą władzę i tron ten objąłem, który mi sprawa po zmarłych przypada. Wiem jednak, trudno przeniknąć człowieka, jego zamysły i jego pragnienia, nim ich sprawując władzę nie odsłoni. Ja otóż władcę, co by rządząc państwem nie wcielał w życie najlepszych zamysłów, co by się lękał wolę swą ujawnić, za najgorszego uważałbym pana. Lecz gdyby wyżej nad dobro publiczne cenił rodzinę, to miałbym go za nic. Nigdy też nie chciałbym darzyć przyjaźnią wroga ojczyzny. O tym przeświadczony, że moje szczęście w szczęściu miasta leży i jego dobro przyjaciół nam zyska. Przez te zasady ocalić chcę miasto. I tym zasadom wierny obwieściłem ukaz ostatni na Edypa synów, aby dzielnego w walce Eteokla, który w obronie poległ tego grodu, w grobie pochować i uczcić ofiarą. Brata zaś jego Polinika, zdrajca, który z wygnania wrócił, by ojczyznę zniszczyć pożogą i swoich rodaków krwią się napoić, a w pęta wziąć żywych. Wydałem rozkaz, by grzebać ni płakać nikt się nie ważył. Niech zostanie ciało przez psy i ptaki w polu poszarpane. Taka jest wola moja. Bo nie ścierpię, by źli w nagrodzie wyprzedzili prawych. Kto za to miastu temu dobrze życzy, w zgonie i w życiu mej opieki dozna. O najjaśniejszy, nie powiem, że w biegu, śpiesząc się tutaj, mocno się zdyszałem, bo ja raz po raz przystawałem w drodze i chciałem nazad zawrócić z powrotem. A dusza tak mi mówiła co chwila. Czemuż to, głupi, ty karku nadstawiasz? Czemuż tak lecisz? Przecież może inny donieść do władcy. Na cóż ty masz skomleć? Tak sobie myśląc, śpieszyłem się wolniej, a krótka droga wciąż się wydłużała. Na koniec myślę, niech będzie, co będzie. Więc staję, panie, przed tobą i mówię. Choć to nie tęgo na plac ze złą wieścią. No mówże wreszcie i wynoś się potem. A więc już powiem. Trupa ktoś tylko, co pogrzebał skrycie i wyniósł się chyłkiem. Spełnił obrządek i uczcił to ciało. Co mówisz? Któż był tak bardzo zuchwały? Tego ja nie wiem, bo żadnego znaku topora ani motyki nie było. Ziemia wokoło była gładka, zwarta, ani w niej stopy, ni żadnych kolejn. Trup znikł, a zwierza żadnego ni śladu. W każdym ze straży wietrzyliśmy sprawcę, lecz tak na oślep, bo nikt się nie przyznał.
A my, żar z ognia, gotowi brać w ręce, w płomienie skoczyć i przysiąc na bogów, żeśmy niewinni, a nie byli w spółce z tym, co obmyślił tę rzecz i wykonał. Więc poniewoli sobie i wam staje, bo nikt nie lubi złych nowin zwiastuna. Gość! O tych wszakże, co przeciw mnie szemrzą, głowy podnoszą, potrząsają jarzmem przeciw mym rządom i mojej osobie, wiedziałem dobrze. Za ich to pieniądze straże się tego dopuściły czynu. Bo nie ma gorszej dla ludzi potęgi jak zgubny pieniądz. On to miasta burzy, biednych wygania z zagród oraz domów. On prawe dusze krzywi i popycha do podłych kroków i nieprawych czynów. W zbrodni dla całej ludzkości jest mistrzem i drogowskazem we wszelkim występku. Ci, co spełnili ten czyn za pieniądze, dopięli swego. Spadnie na nich kara. Ty zaś pamiętaj, klnę się tu przysięgą. Jeżeli zaraz schwytanego sprawcy nie dostawicie przed moje oblicze, to jednej śmierci nie będzie wam dosyć. Wiele jest mocy, lecz nad wszystkie sięga moce człowieka potęga. Bo on prześmiało poza sine morze, gdy toń się wzdyma i kłębi, i z roku na rok swym lemieszem orze matkę ziemicę dogłębi. Wynalazł mowę i myśli dał skrzydła, i życie ujął w porządku prawidła. Od mroźnych wichrów na deszcze i gromy zbudował sobie schroniska i domy. Na wszystko z radą on gotów. Lecz choćby śmiało patrzał w bieg daleki, choć ma na bóle i cierpienia leki, śmierci nie ujdzie on grotów. Czyżeś wiedziała o moim zakazie? Wiedziałam dobrze. Przecież nie był tajny. I miałaś czelność tak go zlekceważyć? Nie Zeus mi przecież obwieścił to prawo. Niewola Diki, podziemnych bóstw, siostry, taką ród ludzki związała ustawą. Nie sądzę tak, żeby ukaz twój ostry tyle miał wagi i siły w człowieku, aby mógł łamać święte prawa Boże, które są wieczne i trwają od wieków, że ich początku nikt zbadać nie może. Nie chciałam w strachu przed byle człowiekiem praw tych pogwałcić. Każdy kiedyś bogom zda z tego sprawę. Śmierci jestem pewna, nawet bez twego rozkazu, a jeśli wcześniej śmierć przyjdzie, tylko na tym zyskam. Bo ja tu żyłam pośród nieszczęść tylu, że mi nie straszna taka śmierć i groźba. Braterskie ciało bolałoby bardziej niepogrzebane. Teraz już nie cierpię. Ty, która jedną splamiłaś się winą, rozkazy moje obchodząc i łamiąc, teraz przed drugim nie cofasz się czynem spychy się chełpiąc, urągając władzy. Ty i twa siostra nie ujdziecie śmierci. Wołać mi tamtą! Oj, siostrę skarcę, że jej wspólniczką była w tym pogrzebie. Chcesz czegoś więcej, czy tylko mnie zabić? Twa śmierć wystarczy. Czy ty nie masz wstydu? Czcić swe rodzeństwo nie przynosi wstydu. Nie był ci bratem ten, co poległ drugi? Z jednego ojca i matki zrodzeni. I bezbożnego z nim w tej czci zrównałaś? Zmarły nie rzuci mi tej skargi w oczy. Jeśli na równi z nim uczcisz przestępcę? Nie jak niewolnik, lecz jak brat on zginął. On? Co spustoszył kraj, gdy tamten bronił? Dla obu Hades równe stawia prawa. Wróg i po śmierci nie będzie mi bliski. Współkochać przyszłam, nie współnienawidzić. Chcesz kochać? Kochaj ich zatem w Hadesie. Żadna kobieta rządzić mną nie będzie. Panie, cóż warte życie bez mej siostry? Zapomnij o niej. Ona już umarła. Czyżbyś chciał zabić narzeczoną syna? Są inne pola dla jego nasienia. Biedny Hajmonie, jak ojciec cię krzywdzi! Dosyć! W Hadesie możesz siostrę swatać. Nadzieja złudna, bo
bo jednym da skrzydła, drugich omota w swe sidła. Rząd lotnych wzbudzi w nich ognie, aż życie pióra te pognie. A wieczną prawda, że w przystępie dumy mienią dobrymi ci nieprawe czyny, którym Bóg zmieszał rozumy. Nikt się na ziemi nie ustrzeże win. Hajmonie, powiedz, przybywasz tu gniewny wskutek wyroku na twą narzeczoną? Kocham cię, ojcze. I żaden mi związek nie będzie droższy, skoro mądrze radzisz. O tak, mój synu. Zawsze być powinno zdanie ojcowskie ponad wszystkim ważyć. Porzuć tę dziewkę, bo z całego miasta ona jedyna oparła się prawu. Słowa nie złamię, więc muszę ją stracić, by każdy widział w mej rodzinie posłuch. Bo kto w swym domu rządzić się potrafi, ten sterem państwa dobrze pokieruje. Kto zaś zuchwale przeciw prawu działa i tym, co rządzą, narzucać chce wolę, ten nie doczeka się mojej litości. Pamiętaj, synu, strzec prawa i władzy, a nie ulegać samowoli niewiast. I jeśli ginąć, to paść z ręki męża, bo hańbą klęski doznać od kobiety. Mam, ojcze, wyższość nad tobą, że mogę poznać, co ludzie mówią, czynią, ganią. Bo na twój widok zdejmuje ich trwoga i słów, co ciebie rażą, unikają. A więc cichaczem przyszło mi wysłuchać, jak miasto się nad tą żali dziewczyną, że z wszystkich niewiast najmniej ona winna po najzacniejszym czynie marnie kończy. Czyż taka bowiem, co nie zniosła w sercu, by brat jej leżał martwy bez pogrzebu, raczej nagrody nie jest godna wielkiej? Uwierz mi, ojcze, niczego nie pragnę, niż by się tobie dobrze powodziło. Bo czy jest większy skarb nad dobre imię ojca dla dzieci lub dzieci dla ojca? Lecz nie żyw, ojcze, tego przeświadczenia, że tylko twoje zdanie jest coś warte. Bo kto jedynie sam sobie zawierzy, na swojej mowie polega i duszy, gdy go obnażą, pustym się okaże. A mądry człowiek nie uzna za hańbę ciągłej nauki i umiaru w czynach. Więc jeśli wolno sądzić mnie, młodszemu, radzę ci, ustąp i zaniechaj gniewu. Radzi. Wybaczyć tym, co lat mi burzą. Cały lud w Tebach jest innego zdania. Więc lud ma wskazać mi, jak mam tu rządzić. Marne to państwo, co jednemu służy. Czyż nie do władcy to państwo należy? Pięknie byś rządził na bezludnej ziemi. Ty, jak się zdaje, tę dziewkę masz w sercu. Jeśliś ty dziewką, o ciebie się troska. Z ojcem się kłócąc swoim niegodziwcze. Bo widzę, że ty z drogi zbaczasz prawej. Ja błądzę, strzegąc godności mej władzy. Nie strzeżesz bogów, pomiatając władzą. Nikczemniku, wciąż jej sprawy broń. Twej sprawy, mojej i podziemnych bogów. Wiedz, że jej żywej nigdy nie poślubisz. Gdy ona zginie, zginie też ktoś inny. A więc śmiesz groźbą jeszcze we mnie godzić. Nie grożę, zwalczyć chcę szkodliwe racje. Żałować będziesz tych nauk, młokosie. Ojcu nie powiem, że postradał zmysły. Więc niech tak będzie. Na Olimp przysięgam, że za te drwiny zapłacisz mi łzami. Dawać tę dziewkę. Niech będzie wyrodna w oczach kochanka natychmiast tu skona. Nie umrze przy mnie. Nawet o tym nie myśl. Nie ujrzę tego. I ty też nie ujrzysz już nigdy więcej mojego oblicza. Teraz, szalony, idź! Morduj swych bliskich! Gdzieś na bezludnym zamknę ją pustkowiu w skalistym lochu. Pozostawię żywą, lecz jadła dam jej tyle, żeby kaźni tę pozbawić grozy i klątwy nie ściągnąć. A tam jej Hades może da zbawienie.
albo też pozna, jeśli marnie zginie, jak próżną służbą czcić Hadesu cienie. Patrzcie, o patrzcie wy ziemi tej dzieci, na mnie kroczącą w smutne śmierci cienie, oglądającą ostatnie promienie słońca, co nigdy już mi nie zaświeci. Bo mnie Hadesa dziś ręka śmiertelna do Acherontu bladych wiedzie włości. Ani zaznałam miłości, ani mi zabrzmi żadna pieśń weselna, ale na zimne Acherontu łoże ciało nieszczęsne me złoże. Grobie, ty mojej łożnico miłości, mieszkanie wieczne, ciemnico sklepiona. Idę do moich, których tylu gości w pozgonnych domach boska Persefona. Za wami idę ja, co w życia wiośnie zginęłam, prawie nie zaznawszy świata. A wierzę, że mnie tam przyjmą radośnie. Ty, ojcze, matko i miła dłoń brata. Bom tu z miłosną służbą wasze ciała własną obmyła, namaściła ręką. Żem bratnie zwłoki uczciwie grzebała, taką mnie darzą podzięką. Mam u szlachetnych ludzi cześć i chwałę, lecz potępienie ze strony Kreona, bo on me czyny uznał za zuchwałe. Ręką więc jego teraz uwięziona, ani zaznawszy słodyczy wesela, ni uczuć matki, ni dzieci pieszczoty, schodzę tak sama i bez przyjaciela nieszczęsna, żywa do grobowej groty. Jakież to bogów złamałam ustawy? Jakże do bogów podnosić mam modły? Wołać o pomoc? Jeżeli czyn prawy, który spełniłam, uznano za podły. Lecz jeśli z bogów to zrządzenie płynie, trzeba mi winnej znieść w ciszy cierpienia. Gdy błądzą inni, niech sięgnie ich w winie kaźń równa z bogów ramienia. Cóż tam nowego słychać, Terezjaszu? Ja rzeknę, ty zaś posłuchaj wróżbiarza. Nigdy mnie gardził twoimi wróżbami. A to też tebami rządziłeś szczęśliwie. Mów, Terezjaszu, co znaczą te słowa? Kreonie, los twój znów na ostrzu noża. Uważaj, miasto jest chore z twej winy. Rozważ to, synu, bo wszystkich jest ludzi udziałem błądzić i z prostej zejść drogi. Lecz mąż, co zbłądził, nie jest pozbawiony czci i rozwagi, jeżeli wśród nieszczęść szuka lekarstwa i nie trwa w uporze. Ustąp ty śmierci i nie dręcz zmarłego. Cóż to za chwała nad trupem się znęcać? Starczy. Wy wszyscy jak łucznik do celu mierzycie we mnie. Nie zlęknę się klątwy. Nigdy pogrzebać nie pozwolę ciała. Bo wiem, wróżbito, że haniebne myśli ubierasz w słowa szlachetne. Dla zysku. Chcesz mnie obrazić. Kłamstwo mi zarzucasz. Czyż nie są jeszcze łapczywi na zyski?
Poznasz ty wkrótce, czy ja przekupiony. Tak mówię, w krótkim pokażą to czasie mężczyzn i kobiet w twoim domu jęki. Płód z twoich własnych poczęty wnętrzności, jak trupa oddasz w zamianę za trupy. Nie masz żadnego ty nad zmarłym prawa, a każde miasto przeciw tobie stanie, w którym psy strzępy zbezcześciły trupów, zwierzęta dzikie i ptactwo rozniosły wstrętne zaduchy po świętych ogniskach. Tymi strzałami ja ciężko zelżony godzę jak łucznik z gniewem w twoje serce i tak celuję, że ostrze poczujesz. Skończyli. Śmierci winni, co żyją. Któż jest mordercą? Kto poległ? Czy wiecie? Raimon nie żyje. We świeżej krwi broczy. Z ojca czy z własnej zginął, że on ręki. Gniewie za ojca zbrodnie sam się zabił. Starcy, rozmowę waszą dosłyszałam. Właśnie gdym z domu wybiec zamierzała, by do Pallady z modłami się zwrócić. A kiedy wrota odmykałam z rygla, by je otworzyć, to nagle straszna wieść uszy zraniła, więc padłam zemdlona. Odcięta z trwogi. Pomogli mi ludzie. Błagam, powtórzcie, co nowina głosi. W złym doświadczona, wysłucham cierpliwie. Ja, pani, wiodłem twojego małżonka na ten pagórek, gdzie biedne leżało przez psy rozdarte ciało Polinika. Obmywszy zwłoki w poświęconej wodzie, palimy szczątki na stosie z gałęzi i grób z ojczystej sypiemy im ziemi. To uczyniwszy, zaraz do kamiennej ślubnogrobowej łożnicy dziewczyny śpieszymy. Z dala ktoś jęki usłyszał, od strony lochu, co za grób miał służyć. Wszedłszy do wnętrza głębokiej jaskini, widzimy dziewkę wiszącą za gardło, ściśnięte węzłem muślinowej chusty. Jej oblubieniec, Haimon, objął ją w pół, boleśnie jęcząc nad szczęścia utratą, nad czynem ojca, nieszczęsnymi śluby. Kreon rzucił się naprzód i zawołał: synu nieszczęsny, cóżeś ty uczynił? Czy szał cię jakiś opętał złowrogi? Wychodź, Haimonie! Ja cię błagam, proszę! Lecz syn twarz skrzywił, słowa nie rzekłszy, chwyta się miecza. Gdy ojciec ucieczką uszedł zamachu, w ten czas on, nieszczęsny, w gniewie na siebie nad ostrzem się schyla i miecz w bok wbija. Lecz jeszcze w konaniu drętwym ramieniem do zmarłej się tuli. A z ust dyszących wytryska mu struga krwawa na blade policzki kochanki. Trup dziś przy trupie osiągnął swe śluby. W domu Hadesa złożony przylubej. Nieszczęściem dowiódł, że wśród ludzi tłumu największe klęski płyną z nierozumu. Biada mi, przejrzałem biedny. Jakiś bóg złowrogi zwalił na głowę mą brzemię. Na szału popchnął mnie drogi, szczęście zdepta. Wbił w ziemię. O, biadu, do zguby wiodą śmiertelne rachuby. Nie masz już żony. Syna twego matka właśnie na swoje targnęła się życie. Zrzekłem się
jak wicher nade mną zerwało. Nie widzę końca mej męce. Syna zmarłego wziąłem na swe ręce, a teraz żony martwe widzę ciało. O, biada, matczyna rozpacz dognęła już syna. Błogosławiony ten dzień, który nędzy mego życia kres położy. Przybądź, o przybądź najprędzej, jakbym nie ujrzał już jutrzejszej zorzy. Wyprowadźcie mnie stąd. Uchodźcie ze mną. Mnie, który syna zabiłem wbrew woli i jego matkę. Aż mi w oczach ciemno. Dokąd się zwrócić? Gdzie spojrzeć? W niedoli wszystko mi łamie się w ręku. Los mnie przywalił. Pełen burz i lęku. Nad szczęścia błysk, co złudą mar, najwyższy skarb, rozumu dar. A wyzwie ten niechybny sąd, kto bogów lży i łamie rząd. I ześlą oni swą zemstę i kary za butną pychę w człowieku i w klęsk odmęcie rozumu i miary w późnym nauczą go wieku. Było to słuchowisko według tragedii Sofoklesa Antygona w przekładzie Kazimierza Morawskiego. Wystąpili Anna Dereszowska, Krzysztof Gosztyła, Karolina Gruszka, Marzena Trybała, Piotr Adamczyk, Sławomir Pacek, Franciszek Pieczka, Andrzej Blumenfeld i inni. Opracowanie muzyczne Małgorzaty Małaszko, realizacja akustyczna Tomasza Perkowskiego, adaptacja i reżyseria Waldemara Modestowicza.